kaibaw mo kung unsa ning lugara ug ingon ani kanindot ang dagway sa amuang lungsod. Unya kung hilig ka og Bisayang manok, kaning lugara para ni sa imuha. Kay basta dumanhog ang lechon Bisaya na manok, grabe ka busok. Sir, lechon Bisaya manok sir, lamay kayo ni sir. Siguro karon pa mo makakita og mga lechon Bisayang manok nga gabaha. Kay sa kaprisko og sa kalami, dili na ta matingala nganong sa kadaghanan gipangita. Lah, bay. Pista man sa manok dia. Lami alag ng lechon Bisayang manok dia. Unya basta dumanhog ang lechon manok na Bisaya dili gyud na pabintaha. Barato kaayo diri ilang wilma og ilang impyang. Kay kung makatilaw mo ane, sigurado ko sa kabusog mo magkaang-kaang. Bisayang manok nga makalaway, mao ni video nga di nimo gusto mapalabay. Kung lingaw ang salida tanang tao makasabay, lechon Bisaya manok unya parisan og tanduay. Hays, pero dili ilang punta magpalabi og tagay para dili ta sayo mo pahuway. Kung lechon Bisaya manok ang hisgutan, kaning lugara di gyud ni paalkanse. Unya ang nakanindot sad aning lugara, sabay kaayo mabata man o matiguwang. Grabe ang kayagaw kaysa dumanhog na punta maglingaw-lingaw. Ang ngalang bisnok gikuha kan na gikan sa duwa ka karaang Cebuano nga mga pulong. Nga gitawag siya og lumad gikan sa Bisaya nga nagkahulugang manok. Pinaagi sa street dancing ug sa presentasyon, ang mga performers musayaw nga malipayon. Kay sa pista maglingaw-lingaw ta, nindot kaayo tan-awon og paminawon. Bisnok ang bida dili gyud na nato mapugngan, kay ang atong kalipay ug kusog atong ipakita na tanan. Basta pista sa dumanog ang kalipay walay puas. Masayaw man umakanta, ang tanan nag-awas-awas. Sa kusina ta magsugod pero sa dalan ta nagdaog. Kay basta bisnok, dumanhog ang kusog. Bibo kaayo sila tanawon. Maong bisan grabe kapiit ng labaw giyapo ng mga syagit. Dumanhog ang garbo maong nindot kaayo. Kay ang Bisnok Festival ipahigayon ka na sa Oktubre 13, probensya sa Subo.